don atum isi abang nangpaklang thupo nanglitum aphan labang ke lalo, nelitum adim nanglitum mo pini nanglitum aphan nangkethan, nanglitum bisas sedet tahai nelitum ahavar along ke har jongsi pipe pulo tangte sok meme pu. Son thakthak si alangli ke yo Teron asangho alangli abang ke la bag chinun tanglo labang ke har lo ladak ke kopilo kopi ahar lo DAP lapen urea di. DAP pen urea jo alang ke achoi de cheplok lunan bin. To to varik tha varik bom alangli jo. La nanglitum jo alanglitum arit pinang masi alangli asok kepalong unji pu kematha masi har abang pilo. Lalo har pipe pulote nelitum adim along abang ke lake sok si meme lo lake. Chini dak alam lo nangpachinilo lake. Non ke hala ke har kevar lo jo. Nanglitum kevar theklonglo lahelo. Ahar abosta ke dak num tan lo jo. Hello friends, so welcome back my YouTube channel, Rupsing Hanse Vlogs. Lapen kechengsi mate pini kevang thuchenglo, lapen ajak dingpiklo ne, kedamtang apor ne video semar me, ajak dingpiklo lapen mana kam kedokok ajoine lasi pini le thot nanglitum aphan kurvang thuvang thulo lapen pini kechengsi ako video abang semar thulo lake nanglitum aphan pini nangpaklang ponji labang ke lake, nanglitum nangketheklong pen chinipo lake konatlo, lake ne hidi ajo si do don atum, lahenlo nelitum ahavar lo. Pini labangso ahavar along, kedamtang apor ahut neli video kesemar chili kephu mate lason sok-e aphuthak haihui nanglitum aphan nangpaklang ponlo lasi pini abang ke halaso ahut edet pen aphi abang ke pini abang ke ko-an asok arong ding ma lapen ko-an do ma lapen nanglitum aphan kecheng pen kejut nangpaklang ponpo don atum. To tangte nanglangdunnon neli nanglitum aphan angton pen nangpaklang pon. Lake, la nelitum hidi lo lapen cho lake vang rim hedi hu lahe, hu lahe. Hala ke inglong lo lake, nelitum ahavar ke Dokmoka, lapen hala nelitum ke Dokmoka pusi puta pu lapen Mahamaya pu he, Mahamaya pu anglong ke hu lahenlo lirchot lahenlo. Mahamaya anglong lo. Lapen lapu thu abang ke, lapu thu abang ke jo la kove abagan lirtirtar hedi hala abang ke neli hem lo. Hala aphansi hem do lapu abang ke kove nangke-elo la doni abang ke hem kimi abang achik kim atum lo. Isi isi vet ahem labang ke don atum. La along ke laso non abang ke sok chili abang ke la ala an ding ra nang ding lo jo ding side lo ding side. Lahenlo don atum pini nanglitum aphan nangpaklang ponpo lasi mo ning, ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong ahut, ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong aje ahut abang ke labangso asok chili keparidet pen non halaso ahut abang ke kepangpharang ekdom angin tokpung. Ya lason lo. Lasi don atum lalo halaso ahut pangphar po halaso si kangsam to ingsam si na. Ingsam to ante la October jut o dokdol te ingsam po lasi. Kangsam si labangso asok arong haihui abang ke ilongpo. Ma rot longpo halaso si, rot longpo halaso si de po pathi te pathi po pang tang neng tang po halaso si abang si rot longpo. Lahenlo don atum nelitum arong lo lapen nelitum ahavar lo lapu la nerep, nerep, nephi nephrang anta rong side lo rong side lo, rong side lo. Lapu rong rong ahau pan abang ke tovar lo, lapu dak an abang ke angbong lo, lake hidi angbong lo, dak abang ke hidi ajai lo, lake hidi ajai lo don atum, lahenlo hidi ajai lo, dak si ne pini vai video ta semar lo, lapen nanglitum aphan nangpaklang pon thulo don atum dei. Ako isi alam nangchethan amei, aningkanvang hedi labangso ahavar along mane, lason hidi ajo borok, magur, to puthi moa lapuson longpikpik ta pining asengkan mane labangso aningkan ahut abang ke longledet. Athe kopi pulo longledet mane cholongle pin ason de mane longledet athe abang ke lalo pining abang lang durepik. Lang avelo ok tun tang thor chilu daplo nangchon hai vang odelo. Aningkanvang ke labangso arong along ma nelitum arong along mate nelitum ahavar along ma ke lason hedi bojar kejor a-ok kechonam jo. Plan do bheta dupo, ru dupo, halaso nong ke ekdom dupo halaso si ok mane ajo pen dulo tangte adap chelak tangte ekdom adha kg ili henlo. Lason son longlong, choda cholong, seta pe pining asengkan abang hedi lapuson cholongledetlo don atum. Avedetlo mane lang durepik mane di lang dure ajoine masi ok cholongledet non son, lason non son nung ke towe patowe ajo arve thepiklo non abang ke lang do-olo seta non ason lang doverlo pulote ok abang ta dopo non lason longlo ho, lason long tuk dakpo dak si lason son long si lang parikrilo si beta dupo dak si ru dupo anke dak ok chingthangpo. Anke mo labangso adap ajo pen dulo pulote adap abang ke ok ahan cholonglo jo. Chothu selet set aphu cho ingtungte halaso ke. Chothu selet setji halaso abang ke. Ta pining asengkan labangso aningkan ahut abang ke lang kedurepik ajoksi cholongledetlo ma cho ingtung duk tame avedetlo jo. Lason lo don atum lasi mo arni kaprek aningkan ahut abang ke cholong tahai meme di, labang lasi arnam atum si chinilo. Lake itum achinidetlo, arve nangpi nangpipe ke lake arnam si chinilo. Lasi isi lamang duthulang lalo, non labangso sok rimte jatang alo pulote ne halaso ningkan mang non dolang, ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangleji, lasi neli tame langnonji, lake nelitum adim along ke lake neli havar mate neli jagat adim amen ke lake Dongmukak. Dongmukak pusi pulo, labangso Dongmukak along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut ke neli ta pining sumpot chingthang pon pamepo, Rong Aje chipidunpo lapen alir alon chipidunpo, lang kalangnungpo lapen kadokave ne YouTube channel kelang arap abangphu bangphi atum an sitame nanglangnon lapen Dongmukak along kaningkanvang sitame dak Rong Aje kepalang mesen alir alon kepilang mepi kedamtang apor ahut sitame longle chete sot recho mate nothengpi lasonsi sonsi ponpo, nanglitum chini tahai po nothengpi ke mane hole itum ilitum zonal tho, Karbi Youth Festival ahut ke dak kepondet ade nothengpi ke lake labangso nothengpi abang ke lake, Dongmukak si kasonse chenglo. Dak abang bihek ke bonsitame laso lang laso alon langmepikpo amatsi ho Diphu Taralangso along abang ke ilitum kadokave te thekdamlong Diphu Taralangso along abang ke hadak abang bari lo, hadak abang alon dothu pekhang janglo. Lasi labangso anothengpi sonsen ke kasonse cheng ke lake adim nahok ta kali, nahok ahavar ta kali, lake Dongmukak, lake nelitum ahavar don atum. Lasi pining le tho sitame kopi dong sonse pulone, lasi kecheng pen kejut halaso tame neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lapen nanglitum an tame nanglangdun don atum. Lasi pini a-vlog abang ke neli lapu-an si ingtonpo lapen nanglitum neli YouTube channel jong subscribe kelang pote subscribe non lapen bell icon apinon lapen share iknon don atum de, don atum chinghon cheroi lonang lapen pini puthot nanglitum along nangkachetong thulong labang ke ning samphiklo. Ning aronglo, ne mata ning aronglo, nanglitum ta ning arongpo. Ning arong abang ke lalo, ne ta ajak ningpiklo, video abang semar me, lasi pini abang semar thulo, nanglitum along puthot nangchetong longlo de, don atum tangte. Jongsi labangso video langmesen pote like lapen comment, share lapen subscribe lapen lahelo nelitum ahavar le jo. Lahelo don atum de, tangte pini labangso YouTube channel ahin abang ke neli lapu-an si ington pajutkokpo. Kevang apor ahut chetong bomlonang, chethan bomlonang, chingki bomlonang de. Lapen isi alam abang choningri dolang, subscribe tha don atum, subscribe vek tha. Lasi choningri le thalo, share akorte ingjir atum an sitam aphan sitame neli channel jongsi subscribe kelang pote subscribe non, lapen bell icon ber non don atum. Lasi neli lamthe ta lapu-an si ripchekpo, kardom.